Yo solía creer que el amor era un refugio. Un lugar donde esconder las grietas de mi propia alma. Hasta que Adrián irrumpió en mi vida como una tormenta que prometía calma. Pero esa noche en la playa de Palma, bajo las estrellas indiferentes del Mediterráneo, él no solo rompió mi corazón, me obligó a ver que el verdadero monstruo era el que llevaba dentro. El que yo había alimentado con mi silencio. Y lo peor de todo es que, en el fondo, sabía que lo merecía. Porque amar a un hombre en esta isla de fachadas perfectas siempre ha sido un pecado que pagas con sangre propia. Me llamo Carlos. Tengo 32 años y vivo en Palma de Mallorca. Esa perla del Mediterráneo que brilla como un anzuelo para turistas despistados. Trabajo en una agencia de publicidad en el centro. Rodeado de campañas que venden sueños prefabricados, familias felices en yates. Parejas heterosexuales brindando con cava en terrazas con vistas al mar. Yo soy el tipo que diseña los logos. El que se asegura de que los colores sean vibrantes pero no chillones. El que asiente cuando el jefe habla de valores familiares sin que se note el nudo en mi garganta. Ser gay aquí no es un escándalo público, no como en los pueblos del interior, donde las miradas queman más que el sol de agosto. Pero es una sombra constante. Un secreto que arrastras como una maleta vieja por las ramblas empedradas. Adrián llegó a la oficina un lunes de septiembre, con el aire todavía cargado de salitre del verano que se resistía a irse. Era alto, con esa complexión atlética que viene de correr por la costa al alba. Pelo castaño revuelto por el viento y ojos verdes que parecían absorber la luz de las bugambillas que trepaban por las paredes del edificio. Hola. Soy Adrián. El nuevo creativo. Dijo extendiendo la mano con una sonrisa que iluminaba la sala de reuniones como si hubiera encendido un foco. Yo estaba allí, sirviendo cafés para disimular mi nerviosismo matutino. Y cuando nuestros dedos se rozaron, sentí un chispazo que no era electricidad estática. Él era gay. Lo supe al instante, el leve roce en la espalda al pasar. La forma en que sus ojos se detuvieron un segundo de más en mis labios. En Palma. Entre tanta hipocresía. Reconocer a uno de los tuyos es como encontrar agua en el desierto. Al principio, fue como si el destino nos hubiera regalado un respiro. Compartíamos almuerzos en la plaza de Cort, bajo las palmeras que susurraban secretos al viento. Hablando de todo y de nada, de las procesiones de Semana Santa que nos ponían la piel de gallina de niños. De cómo el turismo devoraba la esencia de la isla. De películas italianas que nos hacían soñar con amores imposibles. Adrián era de Valencia. Pero se había mudado por un cambio de aires. Como dijo con esa risa ronca que me erizaba la nuca. Yo le conté sobre mi familia, mi madre viuda en un piso diminuto en el terreno. Mi hermana mayor que fingía no notar mis amigos especiales. Y él escuchaba con una atención que me hacía sentir visto por primera vez en años. Eres como un faro en esta ciudad de espejos. Me dijo una tarde. Mientras masticábamos pan boli en un banco del Parc de la Mar. Sus palabras se clavaron en mí como anclas. Y por primera vez, imaginé que quizás, solo quizás, Palma podía ser un hogar en lugar de una jaula. Pero el idilio duró lo que un atardecer en Estrenc, hermoso, efímero y teñido de melancolía. Adrián empezó a invitarme a su apartamento en Santa Catalina. Un ático con vistas a la catedral que goteaba como una herida abierta bajo la lluvia de otoño. Allí, entre cojines marroquíes y botellas de hierbas mallorquines, nos besamos por primera vez. ¿Fue torpe? ¿Urgente? Como si hubiéramos estado conteniendo el aliento durante décadas. Sus manos en mi cintura eran firmes pero tiernas. Y cuando me susurró, quédate esta noche.
Sentí que el mundo se reducía a esa habitación con aroma a jazmín y mar. Hicimos el amor con la ventana abierta, dejando que el rumor de las olas ahogara nuestros gemidos. Y por un momento, creí que habíamos encontrado nuestro rincón en el caos. Sin embargo, las grietas aparecieron pronto, como las fisuras en las fachadas barrocas de la Almudaina después de un temporal. Adrián era un torbellino de contradicciones, en la oficina. Coqueteaba con las secretarias para mantener las apariencias. Pero conmigo era posesivo. Celoso de mis salidas con amigos del bar gay en el Borne. No me gusta que vayas solo, decía, apretando la mandíbula mientras preparaba una ensalada de tomate y queso de Mahón. Al principio, lo atribuía a inseguridades compartidas. Ambos sabíamos lo que era esconderse en una sociedad que tolera pero no abraza. Pero pronto sus palabras se volvieron cuchillos disfrazados de preocupación. Eres mío, Carlos. No lo olvides. ¿Y yo? Idiota. Lo repetía como un mantra, ignorando el escalofrío que me recorría la espina dorsal. Mi familia no ayudaba. Mi madre, con sus rosarios y sus rezos a la Mare de Déu, me había criado para ser un buen chico, el que iba a misa los domingos y ayudaba en la cocina sin quejarse. Cuando le presenté a Adrián como mi compañero de piso, ella sonrió con esa dulzura falsa que reserva para las vecinas chismosas. Pero sus ojos decían todo, pobre Carlos. Tan solo en esta vida. Mi hermana, casada con un tipo de songotleo que colecciona motos, me pinchaba en las cenas familiares, cuando vas a sentar la cabeza. ¿Hermanito? ¿O es que prefieres jugar al novio con tus amiguitos? Reía para disimular. Pero cada puya era un recordatorio de que en Palma, el amor como el mío era un lujo que no todos se permitían. En la oficina, las cosas empeoraron. El jefe, un madrileño con acento de torero y homofobia sutil, empezó a asignar a Adrián los proyectos grandes, mientras yo me quedaba con las migajas. Adrián tiene ese carisma. Ya sabes, me dijo una vez, palmeándome la espalda como si yo fuera un niño. Y Adrián, en lugar de defendernos, se pavoneaba, invitando a copas a los clientes heteros en el Pacha, dejándome solo en casa con una cerveza tibia y el eco de sus risas en las redes. Intenté hablarlo, siento que me estás dejando atrás. Le dije una noche, acurrucado en su pecho mientras la lluvia golpeaba las persianas. Él se incorporó, sus ojos endurecidos como el basalto de las cuevas del Drach. No seas paranoico, Carlos. Esto es por nosotros. Por tener una vida normal. Normal. Esa palabra me quemaba como el ron en la garganta. Las noches se volvieron un ritual de tensiones contenidas. Hacíamos el amor con furia, como si cada caricia pudiera sellar las brechas. Pero al amanecer, él se levantaba primero. Preparaba café fuerte y revisaba su teléfono con una avidez que me excluía. Encontré mensajes, coqueteos inocentes con un modelo de la agencia. Promesas de una copa sin compromiso. ¿Qué es esto?, le pregunté, el corazón latiéndome en los oídos. Adrián se rió. Una risa hueca que rebotó en las paredes blancas. Nada. Amor. Solo trabajo. Y yo lo creí. Porque creer era más fácil que enfrentar la verdad, que en esta isla de paraísos falsos. Incluso el amor gay podía ser una trampa dorada. El primer golpe real llegó en noviembre.
Durante la fiesta de la agencia en un chiringuito de la playa de Illetas. El sol se ponía en tonos anaranjados, tiñendo el mar de fuego. Y todos bebíamos sangría mientras bailábamos flamenco moderno. Adrián estaba en su elemento, rodeado de colegas, contando anécdotas de Valencia con ese encanto que lo hacía irresistible. Yo lo observaba desde la barra, sintiéndome como un extra en mi propia vida. Entonces, lo vi, un abrazo demasiado largo con el jefe. Una mano que se demoraba en la cintura. Una mirada que no era profesional. Mi estómago se revolvió. Pero cuando me acerqué, Adrián me presentó como mi roommate. El mejor diseñador que tenemos. Roommate. La palabra me golpeó como una ola fría. Y sonreí, asintiendo, mientras por dentro algo se rompía. Esa noche, de regreso en el ático, exploté. No soy tu roommate. Joder. Soy tu pareja. Él se volvió, el rostro iluminado por la luz mortecina de la lámpara. Y por un instante vi la máscara caer, ira pura. Cruda. Baja la voz. Carlos. No hagas una escena. ¿Quieres que todos lo sepan? ¿Quieres que me echen? Que nos echen a los dos. Sus palabras eran veneno dulce. Y yo cedí. Como siempre. Acurrucándome en la cama con lágrimas silenciosas. Pero el silencio ya no era mi aliado, se había convertido en mi verdugo. Las semanas siguientes fueron un lento ahogamiento. Adrián se distanciaba, cenas canceladas por reuniones. Besos robados que sabían a despedida. Yo me hundía en el trabajo, diseñando campañas para bodas que nunca tendrían. Ignorando las llamadas de mi madre que olían a preocupación materna. En las noches solitarias, caminaba por el puerto, viendo los yates balancearse como promesas rotas. Y me preguntaba si merecía algo mejor. Pero el amor, ese bastardo caprichoso, me ataba a él como las cadenas de un galeón hundido. Hasta esa noche de diciembre, cuando el viento del tramontana azotaba las palmeras como látigos invisibles. ¿Habíamos discutido por una tontería un mensaje en su teléfono que borró demasiado rápido? Y él salió dando un portazo, murmurando necesito aire. Yo lo seguí, impulsado por un pánico que no podía nombrar. Hasta la playa de Campere Antoni, donde las olas lamían la arena como lenguas hambrientas. Lo encontré allí, de espaldas a mí, fumando un cigarrillo con la mirada perdida en el horizonte negro. Adrián. Por favor. Hablemos. Suplicé. Mi voz rompiéndose contra el rugido del mar. Él se volvió lentamente. Y en sus ojos no había ternura. Solo un vacío que me heló la sangre. Hablar. Siempre hablando. ¿Sabes qué? ¿Carlos? Eres patético. Pensé que serías discreto. Que entenderías las reglas de este juego. Pero no. Tienes que ser el mártir. El que lo complica todo. Sus palabras cayeron como piedras en un pozo. Y yo me quedé paralizado. El frío calándome hasta los huesos. Entonces, lo dijo. Lo que había sospechado en las sombras de mi mente. Tengo un hijo. Carlos. En Valencia. Con mi ex. Una mujer que aún ama. ¿Y tú? Tú eres solo un pasatiempo. Un secreto para cuando la vida real duele demasiado.
El mundo se inclinó. El mar se tragó el cielo. Y yo caí de rodillas en la arena húmeda. Un sollozo ahogado escapando de mi pecho. No era solo traición, era la confirmación de todos mis miedos, que mi amor valía menos que una fachada. Que en Palma. Incluso entre nosotros. El heteronormativismo era un virus incurable. Me levantó del suelo con manos que temblaban. No de remordimiento. Sino de rabia contenida. Levántate. Joder. No hagas esto peor. Pero yo ya no era el Carlos dócil, algo dentro de mí se había quebrado. Un dique que retenía años de silencio. Vete. Murmuré. Mi voz un hilo frágil. Vete y no vuelvas. Él se rió. Una risa amarga que se fundió con el viento. Tú no mandas aquí. Recuérdalo. ¿Y se fue? Dejando huellas en la arena que las olas borraron como si nunca hubieran existido. Esa noche. Solo en el ático que ya no sentía mío. Me senté en el balcón con una botella de Malvasía. Mirando cómo las luces de la catedral parpadeaban como ojos acusadores. El dolor era un animal vivo. Royéndome las entrañas. Pero en su mordisco encontré una claridad brutal, había amado a un espejismo. Y ahora tocaba tocar fondo para renacer. Los días siguientes fueron un borrón de rutina fracturada. En la oficina. Adrián actuaba como si nada, sonrisas profesionales. Correos con emojis que ocultaban el abismo entre nosotros. Yo respondía con monosílabos. Mi creatividad evaporada como el rocío matutino en las tejas de la lonja. El jefe notó algo. ¿Estás bien? ¿Carlos? Pareces un fantasma. Pero yo negaba con la cabeza. Tragándome las lágrimas con café solo. Por las noches. Vagaba por los mercados de Santa Catalina. Comprando dátiles y aceitunas que no comía. Buscando en las caras de extraños un atisbo de comprensión. Mi madre me llamó una mañana. Su voz teñida de esa intuición materna que trasciende palabras. Ven a casa. Hijo. La sopa de ayer está buena. Fui. Arrastrando los pies por las calles estrechas del terreno. Donde los gatos maullan como almas en pena. Ella no preguntó, solo me sirvió un plato humeante y se sentó frente a mí. Sus manos arrugadas entrelazadas sobre la mesa de formica. El amor duele. Carlos. Pero el silencio duele más. Sus palabras. Pronunciadas con el acento mallorquín que arrastra las vocales como olas. Me rompieron. Le conté todo, las mentiras de Adrián. Mi propia cobardía. El peso de ser gay en una isla que venera a la Virgen pero crucifica a sus hijos desviados. Ella lloró en silencio. Y por primera vez. Me abrazó sin reservas. Su pecho oliendo a lavanda y a hogar perdido. Ese abrazo fue el primer hilo de la costura. Empecé a ir a terapia en un centro LGTB en el centro. Un local discreto con banderas arcoíris en las ventanas que desafiaban a los transeúntes. La terapeuta. Una mujer de Inca con ojos que veían demasiado. Me obligó a desenterrar las raíces, el rechazo sutil de mi padre muerto. Las miradas en la escuela. El primer beso robado en una fiesta de instituto que terminó en puñetazos. No eres el problema. Carlos. Me dijo. Es el mundo que te obliga a serlo. Y en esas sesiones. Entre pañuelos de papel y tazas de té de hierbas. Empecé a reconstruirme. Ladrillo a ladrillo. Adrián. Mientras tanto. Pagaba su precio en monedas de hondo.
Lo vi desmoronarse en la oficina, ojeras como moretones. Risas forzadas que no engañaban a nadie. El jefe lo presionaba por deadlines incumplidos. Y los rumores corrían como el viento gregal: Adrián está raro. ¿No? Demasiadas noches fuera. Una tarde. Me acorraló en la fotocopiadora. Su aliento a menta cubriendo el olor a tinta. Carlos. Por favor. Hablemos. Fue un error. Lo de esa noche. Te quiero. Joder. Sus ojos suplicaban. Pero yo solo vi al hombre que me había reducido a un secreto sucio. No hay nada que hablar. Respondí. Mi voz firme por primera vez. Tú elegiste tu vida. Yo elijo la mía. El clímax llegó en la cena de Navidad de la agencia. En un restaurante con vistas al puerto donde los barcos navideños parpadeaban como estrellas caídas. Todos estaban allí, colegas ebrios de turrón y cava. El jefe contando chistes machistas que provocaban risas incómodas. Adrián se sentó a mi lado. Un gesto calculado. Y durante el entrante de sobrasada. Su mano rozó mi muslo bajo la mesa. Un gesto posesivo. Como si pudiera reclamarme con un toque. El vino me había soltado la lengua. Y el resentimiento bullía como la paella en la sartén. Sí sé. Apartando su mano. Él se tensó. Sonriendo para la mesa. Relájate. Amor. Amor. La palabra detonó algo en mí. Me puse de pie. El ruido de la silla raspando el suelo como un grito ahogado. No soy tu amor. No soy tu secreto. Soy Carlos. Y estoy harto de tus mentiras. El silencio cayó como una red. Roto solo por el tintineo de un tenedor. El jefe carraspeó. Incómodo, una colega ahogó una exclamación. Adrián palideció. Sus ojos verdes ahora turbios como el mar en tormenta. Siéntate. Carlos. Estás borracho. No estoy borracho. Estoy libre. Las palabras salieron como un torrente. Años de contención desbordándose. Hablé de nosotros. De las noches robadas. De cómo él me había usado para tapar sus grietas. De cómo en Palma ser gay no debería significar ser invisible. No grité, no hacía falta. Mi voz era un bisturí. Cortando fachadas con precisión. La mesa era un cuadro congelado, sorpresa. Empatía. Juicio velado. Adrián se levantó. Tartamudeando excusas. Pero yo ya caminaba hacia la puerta. El aire frío de diciembre azotándome en la cara como una bendición. ¿Fuera? ¿En el muelle? El mar era un espejo negro salpicado de luces. Me senté en un banco. Temblando no de frío, sino de alivio. Había dicho lo indecible. Y el mundo no se había acabado. Al contrario, respiraba por primera vez en meses. Los meses siguientes fueron un renacer lento. Como la primavera que tiñe de verde los almendros de la Serra de Tramuntana. Renuncié a la agencia no por drama, sino porque necesitaba espacio para pintar mis propios sueños. Empecé un freelance. Diseñando logos para asociaciones LGTB en la isla, campañas que gritaban orgullo en lugar de susurrar vergüenza. Mi madre me visitaba más. Trayendo platos de frito mallorquín y conversaciones que ya no esquivaban la verdad. Estoy orgullosa de ti. Hijo.
me dijo una vez, mientras pelábamos patatas en su cocina. Sus palabras fueron el bálsamo que no sabía que necesitaba. Adrián se fue en febrero. De vuelta a Valencia, arrastrando su equipaje emocional como una sombra. Oí que el jefe lo despidió por problemas de actitud. Y en las redes vi fotos suyas con una sonrisa forzada, abrazando a un niño que debía ser su hijo. No sentí odio. Solo una pena distante. Como la que sientes por un barco que se aleja en el horizonte. Él pagaba su precio, la soledad de las mentiras que se acumulan como conchas rotas en la playa. Yo, por mi parte, encontré un nuevo ritmo. Corría por la costa al amanecer. El sol besando mi piel sin juzgar. Y en las tardes me perdía en el café de un amigo en el casco antiguo, donde las conversaciones fluían como el vino sin reservas. Conocí a alguien, un profesor de arte de origen catalán, con manos manchadas de óleo y una risa que no pedía disculpas. Pero no corrí hacia él. Aprendí a caminar, a saborear la sal en mis labios sin apresurarme. Una noche de verano. Meses después, volví a la playa de Campere Antoni. El mar estaba en calma, lamiendo la arena con ternura. Y me quité los zapatos, dejando que las olas me envolvieran los pies. Miré al horizonte, donde el sol se hundía en un adiós púrpura. Y susurré para mí mismo, ¿y si el amor no es un refugio? Sino un fuego que te quema para renacer. No hubo respuesta. Solo el eco de las olas. Pero en ese silencio encontré mi verdad, en Palma. Bajo este cielo implacable. Ser yo mismo era la mayor rebelión. Y mientras las estrellas salpicaban el cielo como promesas renovadas, supe que, al fin, estaba en casa. La libertad. Una vez probada, sabe a sal y a libertad. Pero deja un regusto amargo en la lengua. Como el último sorbo de un licor fuerte en una noche de excesos. Después de esa cena navideña, donde mi voz había cortado el aire como un cuchillo romo, Palma pareció cambiar de color, los azulejos de las fachadas en la calle San Miguel brillaban con una luz cruda, sin filtros. Y el aroma a ensaimada fresca en las panaderías me recordaba que la vida seguía. Implacable. Independientemente de mis grietas expuestas. Los primeros días post-explosión fueron un torbellino de murmullos. En la oficina. Las miradas se desviaban cuando entraba, la secretaria rubia de Recursos Humanos me ofrecía cafés con sonrisas nerviosas. Y el equipo de diseño, esos chicos de 20 años con piercings y camisetas de bandas indie, me lanzaban thumbs up discretos en los pasillos. Bien hecho, tío, me susurró uno. Un tal Guille con tatuajes de sirenas en los brazos. Pero no era solidaridad lo que buscaba, era redención. Una forma de borrar el eco de la voz de Adrián llamándome, patético, en esa playa embravecida. Renuncié una semana después, redactando la carta en mi ático vacío, donde los muebles de Adrián aún olían a su colonia de sándalo. Por motivos personales. Escribí. Lacónico. Como si mi alma no estuviera hecha trizas. El jefe me llamó, su voz ronca al teléfono, teñida de ese paternalismo madrileño que apesta a colonia barata. Carlos. Hijo. ¿Estás seguro? Adrián se va también. Ya sabes. Podríamos empezar de cero. Empecé de cero. Sí. Pero sin cadenas. Colgué. Y por primera vez en años, dormí sin pesadillas. El freelance fue un salto al vacío. Pero Palma es generosa con los soñadores rotos.
Contacté con una asociación LGTB en Inca Splay Divers. Se llaman. Y diseñé su logo, un arco iris entretejido con las ramas de un olivo mallorquín. Símbolo de raíces profundas y colores indomables. Es perfecto, me dijo la coordinadora. Una lesbiana de 50 con pelo corto y ojos que habían visto demasiadas marchas del orgullo reprimidas. Representa lo que somos, mallorquines. Queer. Resistentes como la tierra seca. Ese encargo me abrió puertas, carteles para el Pride de Palma. Flyers para talleres de salud mental en el barrio de Gracia No. Espera. En el de Sajerrería. Con sus murales callejeros que gritan revolución. Mi madre se convirtió en mi ancla inesperada. Vivía en ese piso del terreno donde el ruido de los scooters italianos perfora las paredes como balas. Pero su cocina era un santuario, ollas de barro borboteando con caldereta de langosta. El vapor subiendo como incienso en una catedral olvidada. Venía los fines de semana. Trayendo bandejas de coca de trampó que devorábamos en silencio. Hasta que un domingo de enero, con la lluvia repiqueteando en las tejas, rompió el hielo. Cuéntame de ese Adrián, dijo, sirviéndome un vaso de agua de la jarra de cristal con limón flotando como islas perdidas. Y lo hice, el primer beso en Santa Catalina. Las mentiras que se enredaban como algas. El hijo secreto que lo ataba a una vida que negaba. Ella escuchó. Sus manos quietas sobre el mantel de hule floreado. Y cuando terminé, solo dijo, el amor no es posesión. Carlos. Es soltar. Aunque duela como partir leña. Sus palabras se clavaron en mí como espinas de pino en la piel durante una excursión a la serra. Empecé a soltar, borré los mensajes de Adrián de mi teléfono. Doné su sudadera favorita, esa gris con cuello alto que olía a él, a una tienda de segunda mano en el rastro. Y bloqueé sus actualizaciones en Instagram, donde posaba con sonrisas plásticas junto a playas valencianas que parecían copias baratas de las nuestras. Pero soltar no es lineal, hay recaídas. Una noche de febrero. Con el viento del levante aullando como un lobo herido. Me encontré en un bar del Borne. Ese laberinto de locales con neons rosas y música house que late como un corazón acelerado. Bebí demasiado gin tonic. Y cuando un tipo guapo con acento andaluz me invitó a bailar, acepté. Sus manos en mi cintura eran fuego. Pero en su roce vi las de Adrián. Y huí al baño. Vomitando no solo alcohol, sino fragmentos de un yo que aún se arrastraba. La terapia me salvó de ahogarme en ese pozo. El centro estaba en un edificio modernista en el Passeig des Born, con paredes pintadas de azul cielo y plantas trepadoras que filtraban la luz como velos. Mi terapeuta, Marta, era una mujer de mediana edad con piercing en la nariz y un máster en trauma queer que había escrito un libro sobre la resiliencia en las Islas Olvidadas. Nuestras sesiones eran rituales, yo llegaba con el peso del día en los hombros. Ella me ofrecía una infusión de manzanilla y me guiaba por el laberinto de mi mente. Háblame de la vergüenza, decía. Y yo desgranaba, la vergüenza de ser el hijo soltero en las reuniones familiares. De esconder condones en el cajón de la mesita como si fueran bombas. De amar a un hombre que me hacía sentir como un delito. La vergüenza es un regalo envenenado de la sociedad, respondía ella. Su voz calma como el mar en calma chicha. Tómalo. Míralo. Y devuélvelo al remitente. En una sesión, le conté sobre mi padre muerto de cáncer cuando yo tenía 15. Un hombre de manos callosas de trabajar en los astilleros de Sacoma, que nunca supo de mis inclinaciones pero me enseñó a reparar bicicletas con paciencia infinita. Él te amaba por lo que eras.
No por lo que fingías, dijo Marta. Y lloré. Un llanto catártico que limpió las cañerías de mi alma. Fuera de la terapia. Palma me curaba a su manera salvaje. Me uní a un grupo de running queer en la playa de Cala Major, un puñado de cuerpos diversos magros. Robustos. Tatuados. Imberbes, que corríamos al ritmo de podcast sobre activismo trans. El sudor mezclándose con el salitre. Las risas ahogadas en el oleaje. Me recordaban que la comunidad no era un mito, era carne y hueso. Sudada y real. Allí conocí a Pau. El profesor de arte catalán que mencioné antes. Tenía 35. Barba recortada que picaba al besar. Y una forma de hablar que entretejía teoría queer con anécdotas de Gaudí como si fueran amantes. No fue amor a primera vista, fue curiosidad. Un roce de pinceles en un lienzo en blanco. Nuestras primeras citas fueron paseos por el jardín botánico, donde las orquídeas exóticas se abrían como secretos compartidos. «Mira esto», decía él, señalando una flor púrpura con venas doradas. Es como nosotros, hermosa en su rareza, pero fuerte para sobrevivir en tierra ajena. Hablábamos de todo, de cómo el turismo en Mallorca devoraba identidades locales. De libros de Reinaldo Arenas que nos hacían arder la sangre. De sueños de montar una galería queer en un almacén abandonado del puerto. No había prisas, Pau entendía el tempo del duelo. Ese ritmo lento como el paso de las procesiones de Corpus Christi. Mientras tanto, las noticias de Adrián llegaban en gotas. Un amigo común me contó que había vuelto a Valencia. Reconciliado con su ex, una abogada de ojos cansados y un hijo de 5 años que preguntaba por el tío de Madrid que ya no venía. Trabajaba en una agencia menor, diseñando anuncios para supermercados. Y bebía demasiado en las noches solitarias. Se le ve perdido, dijo el amigo. Y yo asentí. Sin malicia. Su precio era la vacuidad. El eco de una vida a medias que resonaba en habitaciones vacías. En marzo, durante la primera calima del año, ese velo sahariano que tiñe el cielo de ocre y hace que el aire pese como plomo. Organicé mi primer evento, una proyección de películas queer en un cine de barrio en el Mercat de L. Olivar. Amores en el exilio. Lo llamé. Y vinieron 50 almas, jóvenes con banderas. Madres curiosas. Un cura progresista con alzacuellos flojo. Proyectamos Calme by Your Moonlight No. Moonlight. Esa joya que corta como cristal. ¿Y en la oscuridad? Sentí sus respiraciones sincronizarse con la mía. Después, en el debate, una chica trans de Manacor compartió su historia de rechazo familiar. Y yo hablé de Adrián no como villano, sino como espejo de mis propias sombras. El amor nos rompe para recomponernos, dije. Y el aplauso fue un bálsamo. Cálido como el sol filtrado por la calima. Pau estuvo allí, en la fila trasera, sus ojos brillando en la penumbra. Después, caminamos por las callejuelas empedradas hasta mi nuevo piso en el Puig de Sant Pere, un estudio diminuto con balcón a la bahía, donde el mar susurra buenas noches. Nos besamos bajo la luz de una farola. Lento, exploratorio. Y por primera vez, no busqué fantasmas en su boca. Hicimos el amor en el suelo, sobre una alfombra raída, con el rumor de los barcos como banda sonora. Fue tierno, vulnerable, sin la urgencia posesiva de antaño. Quédate, murmuró él al amanecer. Y yo lo hice. Porque quedarse ya no era rendición, era elección.
Pero la curación no es un cuento de hadas, tiene espinas. En abril. Durante la feria de abril improvisada en la Plaza de España, flamenco. Rebujitos y vestidos con volantes que contrastan con mi camiseta básica. Vi a mi hermana bailando con su marido. Su vientre redondeado por un embarazo que anunciaba con orgullo. Me acerqué. Y ella me abrazó. Susurrando, oí lo de Adrián. Lo siento. ¿Hermanito? Pero en sus ojos había juicio. Ese te lo dije implícito que las familias católicas perfeccionan como arte. No elijas caminos duros. Dijo. Y yo sonreí. Amargo. El camino elijo yo. Mar. Y este me ha hecho más fuerte. Regresé a casa con el eco de las palmas resonando en mi pecho. Y llamé a mi madre. Ven a la próxima proyección. Le dije. Ella vino. Sentada rígida al principio. Pero cuando las luces se apagaron, vi sus lágrimas en la pantalla reflectada. Después, en el café adjunto, pidió un cortado y dijo, tu padre habría estado orgulloso. Fue su forma de decir yo lo estoy. Y en ese momento, el círculo se cerró un poco más. El verano llegó como un amante impaciente. Con sus playas abarrotadas y sus noches eternas. Pau y yo alquilamos una furgo vieja y recorrimos la costa norte, acantilados de Formentor donde el mar se estrella como furia contenida. Calas escondidas en Dellá donde pintaba desnudo bajo el sol. Y cuevas en Cala Figuera donde el eco de nuestras risas se perdía en la oscuridad. No era perfecto, discutíamos por tonterías. Como dejar la pasta sin escurrir o el desorden de tubos de óleo. Pero era real. Anclado en la tierra mallorquina que nos había visto nacer y renacer. Adrián reapareció en junio. Un mensaje en LinkedIn, felicidades por tu trabajo. ¿Café? Lo ignoré. Pero el fantasma picó. Esa noche. En la cama con Pau durmiendo a mi lado. Soñé con la playa de diciembre, su confesión como un puñetazo. Mis rodillas en la arena fría. Desperté sudando. Y Pau me abrazó sin preguntas. Su calor disipando las sombras. ¿Estás aquí?, murmuró. Y lo estaba. En julio. Durante el Pride de Palma, esa explosión de colores que transforma las avenidas en ríos arcoíris. Marchamos juntos. Yo llevaba un cartel que decía amor sin secretos. Y la multitud rugía. Un mar de cuerpos que desafiaban la historia de represión. Mi madre nos vio desde la acera. Aplaudiendo con un pañuelo en la mano. Y mi hermana envió un emoji de corazón por WhatsApp. Pequeños puentes. Frágiles pero tendidos. El clímax de mi verano fue en agosto. En una fiesta en la finca de un mecenas en Binissalem, viñedos bajo la luna. Jazz flotando en el aire como humo de habano. Y Adrián allí. Invitado por un contacto común. Estaba demacrado. La barba descuidada. Los ojos hundidos como pozos secos. Se acercó. Copa en mano. Oliendo a whisky y arrepentimiento. Carlos. Por Dios. Hablemos. Te echo de menos. Pau estaba a mi lado. Su mano en mi espalda un ancla silenciosa. Miré a Adrián. No con odio. Sino con piedad. Yo no. Adrián. He encontrado mi verdad. Búscala tú. Se fue tambaleándose. Y yo bailé con Pau hasta el alba. Nuestros cuerpos moviéndose al ritmo de un futuro sin cadenas.
Esa noche, bajo las estrellas indiferentes, entendí que la curación no es ausencia de dolor, sino la capacidad de bailarlo. El otoño en Palma es un suspiro melancólico. Un puente entre el furor estival y el letargo invernal. Donde las hojas de los plátanos en el Parc de la Mar crujen bajo los pies como confesiones tardías. Después de la confrontación en Binissalem, me sentía liviano. Como si hubiera soltado un lastre invisible. Pero la vida, caprichosa como el viento de la costa, no permite euforias perpetuas. Pau y yo navegábamos en aguas tranquilas. Pero las corrientes subterráneas, esos remanentes de duda que el subconsciente agita como sedimentos, empezaban a nublar la vista. Empecé un nuevo proyecto, una serie de ilustraciones para un libro sobre identidades queer en las Baleares. Comisionado por una editorial independiente en Ciutadella No. En Palma. En un sótano del carrer de la Cadena con olor a tinta y a sueños fermentados. Las imágenes eran crudas, un joven con corona de laurel de olivo. Ojos vendados por cintas de colores que se deshacían, una pareja besándose en la sombra de la Seu. Con el mar como testigo indiferente. Dibujaba en mi balcón al atardecer. El sol tiñendo el papel de oro. Y Pau me traía café de la plaza cercana. Besándome la sien con esa ternura que no pide nada a cambio. Pero las grietas en mi armadura aparecían en momentos inesperados. Una mañana de septiembre. Caminando por el mercado de Santa Catalina, donde los puestos rebosan de tomates maduros y quesos curados que huelen a cuevas húmedas. Vi a un padre con su hijo pequeño. El niño señalando un puesto de caramelos con ojos maravillados. El recuerdo me golpeó, Adrián hablando de su hijo en esa playa maldita. Su voz quebrada por la culpa que no admitía. Me detuve. El corazón acelerado. Y compré un cucurucho de helado de almendra que no comí. Dejando que se derritiera en mi mano como lágrimas contenidas. Paulo notó esa noche. Mientras cenábamos ensalada de garbanzos en su piso en el Cambibot. Un barrio obrero con grafitis que cuentan historias de resistencia. ¿Estás distante?, dijo. Su tenedor suspendido sobre el plato. Hablé. Vaciando el nudo, el miedo a que todo amor queer llevara esa sombra de secreto. El terror a repetir patrones. Él escuchó. Sus ojos marrones profundos como los pozos de agua en las fincas payesas. Y luego tomó mi mano. No somos él, Carlos. Somos nosotros. Y eso basta. Hicimos el amor despacio. Explorando cuerpos como mapas nuevos. Y en su abrazo encontré no salvación, sino compañía en la imperfección. Mi madre. Siempre el faro en la niebla. Organizó una cena familiar en octubre. En su piso donde las paredes amarillentas guardan ecos de risas pasadas. Mi hermana Mara llegó con su bebé en brazos, una niña de ojos curiosos que gateaba sobre la alfombra persa raída. ¿Y su marido? Ese tipo de manos anchas y sonrisa fácil. Trajo una botella de vir rancio de Vignali. La mesa era un caos amoroso, platos de arroz brut con conejo y setas silvestres. Pan crujiente untado en alioli que picaba la lengua. Al principio, las conversaciones danzaron alrededor de lo seguro, el tiempo. El precio de la gasolina. Las anécdotas del bebé. Pero el vino aflojó lenguas. Mara miró a Pau. ¿Qué charlaba con mi cuñado sobre motos clásicas? Y luego a mí. ¿Es serio esto?, preguntó. Su voz un susurro entre el tintineo de cubiertos. Asentí. Y ella suspiró. Un sonido cargado de alivio y resignación. Me alegro. Después de Adrián. Ese cabrón te hizo daño. Mi madre.
Desde la cabecera. Intervino con su sabiduría de viuda, el daño enseña. Mar. Y Carlos ha aprendido a volar. Brindamos. Torpes pero sinceros. Y por un instante. El piso se sintió como un hogar sin fisuras. Aunque supiera que las grietas siempre acechan. Sin embargo, el trabajo me recordaba que la aceptación no es universal. En una reunión con la editorial. El editor, un hombre de 60 con gafas de montura gruesa y acento de Ibiza que olía a tabaco negro, frunció el ceño ante mis bocetos más explícitos. Es muy directo. Carlos. ¿No podemos suavizarlo? Para el público general. Su general era código para hetero. Y sentí la bilis subir. Esto es para nosotros. Respondí. Mi voz firme como el mármol de la catedral. Si no les gusta. Que no compren. Salí de allí temblando. Pero con la cabeza alta. Y llamé a Marta. Mi terapeuta. Para desahogarme. Es gaslighting cultural. Dijo ella por teléfono. Su voz un bálsamo. Resiste. Tu arte es tu armadura. Resistí. Y el libro se publicó en noviembre, Raíces Arcoiris, Historias queer de las islas. Con mis ilustraciones en portada. Vendiéndose como pan caliente en las librerías de la calle San Feliu. La presentación fue en un café literario en el casco antiguo. Con velas parpadeando y el aroma a libros nuevos mezclándose con el de los pastelitos de cabello de ángel. Leí un extracto, mi propia contribución. Un relato corto sobre esa noche en la playa. ¿Y la sala? Llena de rostros diversos. Contuvo la respiración. Pau estaba en primera fila. Su sonrisa un faro. Y cuando terminé. Los aplausos fueron un rugido que ahogó mis dudas. Adrián. Como un fantasma persistente. Mandó un email esa semana, vi tu libro en una reseña. Impresionante. Ojalá hubiéramos sido eso. Lo borré sin responder. Pero las palabras se quedaron. Un eco que me picaba como arena en la piel. Hablé con Pau esa noche. Tumbados en la cama con la ventana abierta al rumor del tráfico en la ronda. Sigue doliendo. Admití. Él trazó círculos en mi pecho con el dedo. Duele porque importó. Pero no define tu ahora. Y tenía razón, el ahora era Pau cocinando fideuà en su cocina diminuta. Era correr por la playa de Son Bauló con el grupo queer. Era mi madre enviándome fotos de su jardín con rosales que florecían contra todo pronóstico. El punto de inflexión vino en diciembre. Un año exacto después de la playa fatídica. El viento tramontana soplaba furioso. Doblando las palmeras como súplicas. Y decidí cerrar el círculo. Fui solo a Campere Antoni al atardecer. El sol hundiéndose en un cielo plomizo que amenazaba tormenta. La arena estaba fría. Marcada por huellas de perros y enamorados olvidados. Y me senté donde había caído de rodillas. El mar lamiendo mis recuerdos como un perro fiel. Lo siento. Susurré al horizonte. No a Adrián. Sino a mí mismo, al Carlos que se había escondido. Que había amado en silencio por miedo al rechazo. Las olas respondieron con un rugido suave. Y lloré. Un llanto liberador que se mezcló con la sal del aire. Cuando el sol desapareció. Me levanté. Sacudiéndome la arena como se sacude un mal sueño. Y caminé de vuelta a la ciudad. Las luces de los bares del puerto guiándome como estrellas caídas. Pau me esperaba en casa con sopa caliente y una manta.
Y le conté todo. Palabra por palabra. ¿Has vuelto?, dijo, besándome la frente. Y lo había hecho. El nuevo año trajo vientos de cambio. En enero, Pau y yo nos mudamos juntos a un piso en el Portixol. Un barrio de pescadores reconvertido en bohemia chic. Con balcones que dan al mar y vecinos que saludan con bon día genuino. El espacio era modesto, una sala con libros apilados como torres de Babel. Una cocina donde experimentábamos con sobrasada en pizzas. Pero era nuestro. Un lienzo en blanco para pintar rutinas compartidas. El trabajo floreció, encargos de ilustraciones para revistas queer europeas. Talleres de diseño en el centro Splay Ivers donde enseñaba a jóvenes a reclamar su narrativa visual. Uno de ellos. Un chico de 19 de Felanich con dreads y timidez a flor de piel. Me confesó después de clase, gracias, Carlos. Pensé que estaba solo. No lo estás, respondí. Y en su abrazo vi mi propio reflejo. El ciclo de la resiliencia girando como las aspas de un molino en Consell. Mi familia se integró más. Mara trajo al bebé a una barbacoa en la playa en febrero, con el frío mordiendo pero el fuego crepitando como promesas. Y Pau jugó con la niña, haciendo castillos de arena que el mar no alcanzaba a derribar. Mi madre, observando, sonrió con esa paz que viene de aceptar lo inevitable. Es familia, dijo. Y lo era. Pero la vida, en su crudeza, recuerda que la felicidad es frágil como cristal de Murano. En marzo, Pau recibió una oferta de trabajo en Barcelona, profesor adjunto en la universidad. Un sueño que había murmurado en noches de insomnio. Es temporal, dijo. Pero sus ojos decían lo contrario, ambición. Raíces catalanas tirando como raíces de encina. Hablamos noches enteras. Tumbados en la cama con el ventilador girando perezoso. Pesando pros y contras como mercaderes en el puerto. Ve, le dije al fin. Mi voz un hilo. Yo te espero. O nos reinventamos. Él se fue en abril. Con maletas llenas de óleos y promesas de fines de semana en el AVE. El piso se sentía hueco. Un eco de risas pasadas. Y por primera vez desde Adrián. El pánico me arañó el pecho. ¿Era esto el patrón? ¿Amor que se desvanece como niebla matutina? Llamé a Marta. Y en sesión. Desentrañamos, no es abandono. Carlos. Es crecimiento. Y tú has crecido lo suficiente para no romperte. Crecer significó llenar el vacío con fuego propio. Organicé una exposición solo en una galería del Borne, Sombras al Sol. 20 piezas que exploraban el duelo queer en la isla, sombras de amantes perdidos proyectadas en acantilados. Colores arcoíris sangrando en el mar. La inauguración fue un torbellino, cava espumoso. Críticos de Madrid tomando notas. Pau llegando en el último tren con flores silvestres en la mano. Estás radiante, murmuró. Y lo estaba. Porque el arte era mi amante fiel. El que no se iba con la marea. Adrián. En un giro irónico. Asistió. Lo vi en la entrada. Solo. Con un traje que le colgaba como piel vieja. No hablamos, solo un asentimiento mutuo. Cargado de historias no dichas. Se fue temprano. Y hoy después que había empezado terapia. Que su ex lo había dejado por segunda vez. Su camino. No el mío. El verano de ese año fue de reconexiones.
Pau volvía cada viernes. Y pasábamos fines de semana en calas remotas, haciendo snorkel entre Posidonia que ondulaba como cabelleras submarinas. Hablábamos de futuro, quizás yo en Barcelona. O el de regreso permanente. No había prisa, el amor maduro es como el vino de la Priorat, que mejora con el tiempo. En agosto, durante una tormenta que azotó la isla como venganza divina, rayos iluminando la Seu como un calvario, nos quedamos en el piso, jugando al parchís con velas parpadeando. «Te amo», dijo él entre risas. Y yo respondí lo mismo. Porque el amor, al fin, era esto, no perfección, sino presencia en la tormenta. La tormenta de agosto dejó Palma como una amante despeinada, charcos reflectando cielos grises en las ramblas, bugambillas destrozadas colgando como guirnaldas de duelo. Pero en el aftermath, la isla renacía con esa terquedad mediterránea. Y yo, con ella. Pau se quedó una semana extra, ayudando a limpiar el balcón inundado. Sus manos manchadas de barro mezclándose con las mías en un ballet doméstico que olía a jabón y a promesas renovadas. «Esto es vida», dijo, secando una planta rescatada. Y yo asentí, sabiendo que la vida era, precisamente, este mosaico de roturas y parches. Septiembre trajo el bullicio escolar, con niños correteando por las plazas y el aroma a libros nuevos filtrándose desde las papelerías. Yo, libre de aulas pero atado a mi propio currículo de autodescubrimiento. Empecé un curso online de escritura terapéutica, ironía. Un mallorquín aprendiendo a narrar su isla desde una pantalla. Pero pronto lo abandoné por algo más tangible, un diario físico. Un cuaderno de tapas de corcho donde garabateaba pensamientos crudos al amanecer, con el café humeando como un oráculo doméstico. El grupo de Running Queer se convirtió en mi tribu extendida. Corríamos por la costa de Alcudia, donde las dunas susurran secretos antiguos. Y después, en un chiringuito improvisado, compartíamos historias alrededor de una mesa improvisada. El coming out fallido de un farmacéutico de Alcudia. La transición de una barista trans en un café de Sawyer. Yo contribuía con anécdotas de Adrián editadas para el público, un ex que me enseñó a no ser invisible. Y en sus risas catárticas encontraba validación. Esa red invisible que sostiene cuando el viento amaina. Pau. Desde Barcelona. Enviaba paquetes sorpresa, un libro de poesía de María Mercé Marçal con notas marginales en su caligrafía angulosa. O un frasco de aceite de oliva de Les Garrigues que usábamos para masajes que se prolongaban hasta el alba en sus visitas. Pero la distancia picaba. Un recordatorio sutil de que el amor queer en la era digital es un puente frágil sobre abismos de soledad. Una noche de octubre. Después de una llamada donde su voz se rompía por el estrés de exámenes, colgué y caminé hasta el muelle del Molinar, donde los pescadores remendaban redes bajo la luna menguante. ¿Vale la pena?, me pregunté al mar. Y las olas respondieron con su eterno sí. Pero duele. La respuesta vino en forma de invitación. La editorial me pidió expandir el libro en una gira por las islas. Ibiza, Menorca, Formentera, en un tour de charlas y firmas que me sacaría de Palma por 2 semanas. Ve, me dijo Pau por vídeo. Su rostro pixelado pero sonriente. Y pásate por aquí al final. Partí en ferry desde el puerto. El Ibiza zarpando con un lamento de sirena. Y en cubierta, con el viento azotando mi bufanda. Sentí la isla menguar como un sueño que se desvanece. Ibiza fue un torbellino, charlas en un centro cultural de Ibiza ciudad, donde hippies reciclados y turistas despistados llenaban la sala con auras de pachulí y curiosidad.
Hablé de sombras emocionales. De cómo el hedonismo de la isla enmascara soledades profundas. Y una drag queen local, con peluca platino y labios rojos como la arcilla de estanques, me abrazó después. Cariño. Tu historia es mi himno. Menorca. Más serena. Con sus calas de aguas esmeralda. Trajo intimidad, un taller en Mahón donde madres LGTB compartían miedos por sus hijos. Y yo les regalé ilustraciones personalizadas. Alas de papel para volar sobre prejuicios. Formentera fue el clímax insular, una lectura en una playa al atardecer. Con el sol hundiéndose en el horizonte como una moneda de fuego. Y el público sentado en toallas. Bebiendo hierbas locales. Allí. Bajo las estrellas tempranas. Leí un pasaje sobre redención en el mío. Tejido con hilos de dolor y luz. Y las lágrimas colectivas fueron un bautismo salado. De vuelta en el ferry a Mallorca. Exhausto pero eufórico. Llamé a Pau. Te recojo en Mahó. Dijo. Y cuando desembarqué. Allí estaba. Con un ramo de salvas silvestres y esa sonrisa que deshacía nudos. Pasamos 3 días en Menorca. Alquilando una casita en Vinibeca. Con paredes blancas y jazmines trepadores que perfumaban las noches. Caminamos por acantilados donde el viento canta lamentos antiguos. Nadamos en calas donde el agua es tan clara que ves los peces danzar como confeti. Y hablamos de futuro con la seriedad de quienes han bailado con el abismo. Vuelve a Palma. Le dije una noche. Tumbados en hamacas con el mar como cuna. ¿O ven tú? Pero juntos. Él asintió. Trazando mi palma con el dedo. Juntos. Siempre. Regresamos renovados. Y en noviembre. Pau renunció a su puesto en Barcelona. Mallorca me llama. Y tú eres su voz. Instalándose en el portixol con maletas de libros y un caballete que transformó nuestra sala en estudio. El piso bullía de vida, óleo secando en el balcón. Mis lápices esparcidos como constelaciones. Cenas improvisadas con amigos del grupo Running donde el vino fluía y las anécdotas se entretejían como macramé. Mi madre. Testigo de esta metamorfosis. Nos invitó a Todos los Santos. Una cena donde las flores de cempasúchil importadas. Pero con aroma a México lejano, adornaban la mesa. Mara trajo buñuelos churros. El bebé ahora un toddler que balbuceaba Pau Pau. Y por primera vez. La conversación giró sin filtros, sobre el matrimonio igualitario que España celebraba en orgullo retrospectivo. Sobre cómo la isla había cambiado desde los años 80. Cuando ser gay era sinónimo de ostracismo. He aprendido de ti. Hijo. Dijo mi madre. Su mano en la mía. Y el calor de ese toque valió más que cualquier perdón verbal. Pero el pasado. Como las tormentas de Levante. Regresa sin aviso. En diciembre. Durante la preparación del Pride invernal, un evento niche en un club del Arenal. Recibí una llamada de un número valenciano. Era Adrián. Su voz ronca por el tabaco o el llanto. Necesito verte. Carlos. Solo una vez. Estoy en Palma por trabajo. Dudé. El teléfono quemándome la oreja. Pero el cierre definitivo me impulsaba. Mañana. En el café de la Lonja. A las 11. Llegué temprano. Con un latte macchiato que enfriaba en la mesa de mármol veteado. El bullicio de turistas ajenos a mi tormenta interna. Él entró. Envejecido, arrugas prematuras alrededor de los ojos. Una chaqueta que le quedaba grande como su remordimiento. Se sentó.
pidiendo un agua sin gas. Y el silencio se espesó como niebla. Lo siento. Empezó. Las palabras tropezando. Por todo. El hijo. Las mentiras. El daño. Estaba huyendo de mí mismo. Y te arrastré. Escuché. Mi rostro impasible como la fachada gótica del edificio. Habló de terapia en Valencia, un grupo para hombres en crisis de identidad. Donde había confrontado su bisexualidad reprimida. De su ex que lo había echado por infidelidades acumuladas. De noches en que soñaba conmigo no como amante, sino como el espejo que rompió. Te merecías mejor. Concluyó. Y por primera vez. Lo creí. No por él. Sino por mí. Mejor lo encontré. Respondí. Señalando vagamente hacia el portixol. Y tú lo encontrarás. Si dejas de huir. Nos despedimos con un abrazo breve. Hueso contra hueso. Sin promesas ni arrepentimientos colgantes. Salió. Y yo me quedé. Pagando el café con monedas que tintineaban como cierre de capítulo. Esa noche. Se lo conté a Pau mientras pintaba un retrato mío y yo con ojos de mar. Vulnerables pero firmes. ¿Cerrado? Dijo él. Manchando mi mejilla de azul con un beso. Y lo estaba. El año nuevo nos pilló en una finca en Alaró. Con amigos y familia alrededor de una hoguera que crepitaba como risas compartidas. Brindamos con sidra de manzana local. Y bajo las estrellas. Bailamos un sardana improvisada a pasos torpes pero sinceros. El círculo de manos uniendo generaciones y orientaciones en un tapiz vivo. Mirando al futuro. Supe que la historia no acababa, era un río que serpenteaba por las sierras. Profundo y cambiante. Pero por ahora. En esta isla de luces y sombras. Había encontrado mi corriente. Enero en las Baleares es un mes de promesas a medio cumplir. Con el sol tímido filtrándose entre nubes como un amante indeciso. Y el aire cargado de ese olor a tierra húmeda que precede a la lluvia. Pau y yo nos sumergimos en la rutina compartida con la avidez de náufragos en tierra firme, mañanas de café en el balcón. Donde el mar se despierta con un bostezo de olas suaves. Y tardes de trabajo paralelo, yo esbozando campañas para ONGs queer. Él corrigiendo ensayos sobre arte balear con pinceladas de crítica postcolonial. Pero la convivencia. Ese arte delicado. Trae sus roces inevitables. Una discusión tonta en febrero, él dejando óleos abiertos que manchaban la mesa de comedor. Yo olvidando recoger la ropa del tendedero bajo la llovizna persistente, escaló a voces que rebotaban en las paredes encaladas. «Eres un desastre», grité. Y él replicó, «¿Y tú un control freak?». Nos separamos enfurruñados. Él saliendo a pintar en el puerto. Yo caminando furioso por el Passeig Marítim. Donde parejas heterosexuales paseaban manos entrelazadas como propaganda viviente. El enfado duró horas. Pero el reencuentro fue en la cocina. Con una botella de vino payés y disculpas susurradas sobre el vapor de un plato de tumbet. «Lo siento», dije. Y él, «Yo también». Aprendamos juntos. Esa noche. El sexo fue reconciliador. Urgente pero tierno. Cuerpos recordándose mutuamente que los roces son parte del tejido. No hilos sueltos. El trabajo de Pau se expandió, un curso online sobre arte queer en el Mediterráneo. Que grababa en nuestro salón convertido en estudio provisional. Con telas colgadas como fondos y yo de asistente improvisado. Ajustando luces y sirviendo pausas con ensaimadas.
Mi propio ímpetu creativo me llevó a colaborar con un colectivo de street art en Sajerrería, murales en fachadas abandonadas. Retratos de iconos LGTB locales, un escritor gay de los años 70 exiliado en Formentera. Una activista lesbiana que marchó contra Franco. Pintar al aire libre. Con aerosoles que olían a disolvente y libertad. Era catarsis, cada trazo borraba un poco más el fantasma de Adrián. La familia se entretejía más profundo. En marzo, durante la romería de San Jordi no. La de San Jorge. Con rosas y libros en las calles. Mi madre nos regaló un libro antiguo de poesía mallorquina. Dedicado a mis hijos del corazón. Mara. Ahora con 2 niños en su vida caótica pero amorosa. Nos invitó a un picnic en el Parque del Mar, donde el bebé mayor chapoteaba en la fuente y el pequeño dormía en una manta a cuadros. Sois inspiración, dijo ella, pasando un bocadillo de sobrasada. Y en ese gesto simple vi el puente que el tiempo había tendido sobre abismos pasados. Sin embargo, las sombras colectivas no desaparecían. En abril, un escándalo local sacudió la isla, un político conservador de Inca acusado de hipocresía por apoyar leyes anti-LGTB mientras frecuentaba saunas gays en Palma. Los medios lo destrozaron por portadas sensacionalistas en el Diario de Mallorca. Debates acalorados en radios donde voces anónimas clamaban pecado. Y yo, como columnista invitado en una revista online, escribí un pieza furiosa, La hipocresía de la isla, cuando el armario es de cristal. Se viralizó, trayendo mensajes de apoyo y trolls que me llamaban degenerado. Pero también invitaciones a podcast, donde defendí mi verdad con voz que ya no temblaba. Pau fue mi escudo en esas tormentas mediáticas, estás cambiando el discurso, decía, masajeando mis hombros tensos mientras veíamos el atardecer desde el balcón. El cielo ardiendo en rojos y naranjas como un lienzo impresionista. Su apoyo era palpable. Pero notaba sus propias dudas, echaba de menos la efervescencia barcelonesa. Las galerías de Gracia donde el arte queer bullía sin filtros turísticos. A veces siento que Mallorca nos encoge, confesó una noche. Y yo asentí, reconociendo el pulso de la ambición en su vena. Mayo trajo un compromiso compartido, organizar el panel principal del Pride de Palma. Un evento que creció de marcha modesta a festival con conciertos y talleres. Pasamos semanas en reuniones en el ayuntamiento, salas con mesas de formica y vistas al mar que distraían de los presupuestos raquíticos. Negociando con burócratas que prometían apoyo pero entregaban migajas. Es progreso lento, decía Pau. Y lo era, banderas en el balcón del consistorio. Un discurso del alcalde que sonaba genuino pero olía a cálculo electoral. El día del Pride fue éxtasis colectivo, la avenida Jaume III rebosando de cuerpos pintados de arcoíris. Drag queens en plataformas que desafiaban la gravedad. Y un mar de manos alzadas cantando Born This Way en un español entrecortado. Pau y yo marchábamos en el carro principal. Yo con megáfono amplificando voces marginadas. Él lanzando confeti que danzaba como nieve veraniega. Mi madre se unió al final, con un pin de la bandera en la solapa. Y Mara trajo a los niños en carritos. Sus risitas un contrapunto inocente al rugido de la multitud. Al atardecer, en el Parc de la Mar, besé a Pau bajo las palmeras. El sudor y el glitter pegándose a nuestra piel como medallas. Pero el clímax personal llegó en junio. Durante una residencia artística en la finca de Son Marroig, ese palacio neoclásico en Deià donde el mar se funde con los pinos. Becado por una fundación local. Solo por una semana. Pero suficiente para confrontar soledades creativas. Pinté y escribí en soledad. El viento tramontana susurrando en las hojas como musas caprichosas. Y en una noche de luna llena.
Sentado en el jardín con vistas al acantilado. Reviví la playa de Adrián en flashes, el frío. La confesión. El quiebre. Pero esta vez. No lloré, escribí. Un monólogo interior que se convirtió en el prólogo de mi próximo libro, De las arenas del silencio. Pau me recogió al final. Conduciendo la furgo por curvas serpenteantes. Y en el camino de regreso paramos en una cala escondida. Haciendo el amor en la arena tibia con el mar como testigo cómplice. Eres mi musa. Murmuró. Y yo reí. Porque las musas no son etéreas, son cuerpos reales. Con lunares y cicatrices. Julio fue de consolidación, el libro se anunció. Atrayendo reseñas en El País e invitaciones a ferias literarias en Madrid. Viajamos juntos. Durmiendo en hostales con colchones duros pero abrazos suaves. Y en la capital, esa jungla de asfalto y ambición, Palma se sintió como un sueño lejano. Pero anhelado. Aquí hay más oportunidades. Dijo Pau. Pero sus ojos volvían al mar invisible. Agosto trajo la prueba de fuego, una oferta para él. Una exposición individual en una galería de Barcelona. Solo un mes. ¿Juró? Pero el mes se estiró con prórrogas. Y las llamadas nocturnas se volvieron ecos de anhelos no dichos. Yo llenaba el vacío con trabajo, ilustraciones para una campaña contra la discriminación en el empleo queer. Pero el piso se sentía como un barco a la deriva. Con sus óleos acumulando polvo. En septiembre. Confrontamos la grieta. Él regresó para una semana. Y sobre una cena de paella en el muelle, arroz dorado salpicado de mejillones. El mar lamiendo los pilares. Lo dije, te extraño. Pero no así. Elige, nosotros o la distancia. Lágrimas en sus ojos. Como gotas de lluvia en vidrios empañados. Elijo nosotros. Vendo el piso en Barcelona. Palma es hogar porque tú lo eres. Octubre fue de raíces, vendimos sus muebles catalanes en una mudanza caótica. Y redecoramos con toques mallorquines, cestas de esparto. Azulejos pintados a mano. Mi madre nos ayudó. Colgando cortinas de hilo que filtraban la luz como sueños tejidos. Y Mara trajo empanadas de celebración. Noviembre. Con su melancolía prematura. Vio el lanzamiento del libro en una librería de Lensdensaura. Con Pau presentándome como mi compañero en crimen y cambes. La sala bullía. Y al firmar ejemplares. Vi en los rostros jóvenes. Viejos. Queer. Aliados, el impacto, un chico tartamudeando, me salvaste. Una mujer mayor susurrando, gracias por decir lo que yo callé. Diciembre cerró el ciclo con nieve imposible en las sierras, un manto blanco que transformaba pinos en navidades silvestres. Y una cena familiar donde compartimos turrones y cuentos alrededor de la chimenea de mi madre. Mirando a Pau reír con mi cuñado. Supe que el drama no había acabado, la vida es eso. Un tapiz de altos y bajos. Pero en este tapiz. Yo era el hilo principal. Teñido de colores propios. La Navidad en Palma es un carnaval de luces y contradicciones, belenes con pastores mallorquines en cuevas de papel maché. Villancicos en catalán que se entremezclan con jingle bells turísticos. Y el frío que se cuela por las rendijas como un invitado no deseado. Ese año. Nuestra cena fue en el piso del Portixol. Expandido con una mesa plegable que gemía bajo platos de lechona asada y ensaladas de escarola con granada al roja como pecados perdonados. Mi madre presidía. Contando anécdotas de su juventud en las fiestas de la posguerra. Cuando el racionamiento hacía de las uvas un lujo, Mara y su familia añadían caos juguetón. Con el Tadler lanzando migas como confeti, Pau.
encajado como un pincel en un estuche. Servía vino con gracia catalana. Después de los postres, un buñuelo de ángel que se deshacía en la boca como nieve dulce. Nos reunimos en el balcón, envueltos en mantas contra el viento gregal que susurraba amenazas. El mar era un tapiz negro salpicado de boyas luminosas. Y el skyline de la ciudad parpadeaba como un código morse de esperanzas. Por las segundas oportunidades. Brindó Pau. Y el tintineo de copas fue un himno personal. Enero del nuevo año me trajo un reconocimiento inesperado, una beca para un máster en diseño gráfico queer en Valencia, ironía cruel. La ciudad de Adrián. Pero lo rechacé por anclarme en Mallorca, donde las raíces eran ahora profundas como los olivos centenarios de la finca de mi infancia. En su lugar, lancé un podcast, Voces del Arcoíris Mallorquín. Entrevistas con artistas LGTB locales grabadas en cafés con aroma a café torrado y confidencias. El primer episodio. Con Pau hablando de erotismo en el arte balear. Se descargó miles de veces, atrayendo oyentes de Ibiza a Inca. Pero la vida, en su lógica gárrula, reserva giros. En febrero, durante el carnaval, máscaras venecianas en las calles de la Lonja. Desfiles donde el género se disuelve en plumas y lentejuelas. Recibí un email de Adrián, no súplica, sino invitación a su exposición en Valencia. Sombras reclamadas. Un ciclo sobre redención bisexual. Dudé. Pero Pau insistió, ve. Cierra de una vez. Viajé en AVE. El paisaje mediterráneo desfilando como recuerdos borrosos. ¿Y en la galería un espacio industrial con paredes de hormigón crudo? Vi sus obras, autorretratos con rostros partidos. Amantes etéreos fundiéndose en abismos azules. Nos encontramos después. En un bar de Rusafa con azulejos modernistas y tapas de boquerones en vinagre. Estaba transformado, delgado pero sereno. Con una pareja al lado, un hombre de ojos amables y manos de músico. Feliz. Dijo simplemente. Y lo creí. Hablamos poco de nosotros, toques superficiales sobre terapia compartida. Elijo ahora en colegio bilingüe. Gracias por dejarme ir. Murmuró al despedirnos. Y en su abrazo final. No hubo peso, solo ligereza. De regreso. El tren me meció hacia Palma como un capullo. Y al llegar, Pau me esperaba en la estación con un beso que sabía ahogar. Marzo floreció con planes, una escapada a Cabrera. Esa isla virgen donde el mar es tan puro que duele mirarlo. Snorkeleando entre peces que ignoran fronteras humanas. Allí, en una cala de guijarros blancos, le propuse matrimonio no con anillo, sino con una concha pulida grabada juntos. Y él aceptó con lágrimas. Riendo, sí. En esta isla de locos. La boda fue en mayo. Una ceremonia civil en el ayuntamiento con vistas al mar. Vestida de minimalismo queer, trajes blancos con corbatas arcoíris. Pau con un boutoniere de lavanda silvestre. Familia y amigos llenaron el registro, mi madre llorando discretamente. Mara lanzando arroz teñido de colores. El grupo Running coreografiando un flash mob sorpresa. Después, una fiesta en una finca de Valdemosa. Con jazz en vivo y mesas cargadas de platos mallorquines, frito mallorquín crujiente. Sobrasada en hojaldre. Cava espumoso que burbujeaba como alegría. El verano fue luna de miel extendida, viajes por la costa en bici. Parando en miradores donde el mar se extiende infinito. Y noches en el balcón escribiendo votos renovados. El podcast creció, atrayendo patrocinios de marcas aliadas. Y Pau abrió un taller de arte en el Cambibot.
Clases donde cuerpos diversos pintaban sus verdades sin juicios. Pero el drama psicológico no se evapora, muta. En agosto. Una depresión leve me acechó, nubes grises en días soleados. Un vacío que ni el mar llenaba. Y en terapia con Marta. Desentrañamos el miedo al estancamiento. El eco de pérdidas pasadas. Has construido. Carlos. Ahora. Mantén. Dijo. Y mantuve rutinas de mindfulness en la playa al alba, donde meditaba con las olas como mantra. Septiembre trajo frutos, el libro se reeditó con prólogo mío. Y una charla TEDx en Palma sobre amor queer en islas asediadas. Vista por miles online. Pau expuso en la galería del ayuntamiento. Sus lienzos de cuerpos entrelazados ganando elogios que lo anclaban más. Octubre. Con sus vendimias en Binisalem, uvas pisadas en lagares que manchan pies de púrpura. Nos vio adoptar un perro rescatado, un podenco mallorquín flaco pero leal. Al que llamamos Mar. Por el mar que nos unía. Paseos matutinos por el puerto. Su hocico olfateando salitre. Eran lecciones de presencia. Noviembre celebró aniversarios, un año de podcast con episodio especial sobre Adrián, invitado remoto. Su voz madura contando redención. Cerrando arcos con gracia. Diciembre. Bajo cielos estrellados. Reflexionamos en el balcón. Mar acurrucado a nuestros pies. De la traición al tapiz. Dijo Pau. Y yo asentí. Sabiendo que la historia era esto, no final feliz. Sino vida tejida con hilos de dolor y luz. En esta isla que nos había roto y rehecho. Y en el horizonte. El mar susurraba, ¿y ahora qué? La respuesta. Un suspiro, ahora. Vivimos.